Club Junta, building better Africa. Kumene muli tiendele mozi panonso pa radio lomwe muli ndine one DJ Rod ne munya nane mphunzitsi wa DJ komanso Mr. Malawi. Tiendele mozi musandisiyendeka, tifuna kukambirana pano nkhani za Safubwa, Amaumau, madobadoba amene pano pakuchita create magroup. Ndiye musamale kwambiri Amalawi, tifuna tikambiraniza nkhani imene. Chenjerani ndi Amaumau amene akumachita adi anthu magroup osiyanasiyana. Pali munthu wina otchedwa Bile Malata komanso Agape Kombe amene akuchita create magroup akumalemba kuti Friends of Jenny Ansah Vice President. Njeti mafuna nene pano kuti musamale kwambiri, chifukwa kumbukirani kuti Malata ndi dobadoba komanso Agape Kombe ndi dobadoba amene amati akati adya kunyumba kwawo amadyera nkhani za ndale. Musamale kwambiri amene mukuwasatira anthu amenewa pano pa kuchita create magroup komanso ngakhalenso mapeji a Facebook ndi kumaponyako nkhani zawo zotchulidwa kunena kuti DPP komanso president wa DPP komanso vice president ali pa mpungwepungwe waukulu kwambiri. Ndiye mafuna ndikuwuzeni pano kuti musamale, chifukwa kumbukirani kuti Agape Kombe komanso amene Malata komanso sayiwala ena achipani cha MCP ndi ena achipani cha UDF akumakolezera udani umenewu ndi kumalemba m'mapeji awo komanso ndi kumachita ma create group ndi cholinga choti akusokonezeni Amalawi. Musamale kwambiri, anthu ake ndi amenewa aja amakonda kuyendayenda muzipani. Kodi Malata suyo anali wa DPP, atachoka ku DPP adanena kuti ati wayamba yomenyera ufulu anthu, kenaka adapita ku chipani cha Manganya atamuthamangisa anati akagwira ntchito ni ndani, adayankhula kuti akagwira ntchito ndi Achakwera. Kenaka Achakwera chatuluka mboma, Amalawi awathamangisa. Lero chimene aganiza ndi chani? Kulemba pena paliponsepo, kumalemba ma intaneti kuti ubale wa Jenny Ansah komanso ubale wa Professor Arthur Peter Mutharika suli bwino yayi. Zonsezi muzizwa kunena kuti madobadoba amene wa aso apakudya, ndiye aona kuti apange ma create gulu ndi cholinga choti apeze podyera. Tienti samale ndi madobadoba amene akufuna kuti aziyambanisa mtundu wa Malawi. Malo moti ziko lizichita chitukuko afuna tiziyang'ana ife kuti ati kunja kuno kuli mkangano pakati pa Jenny Ansah ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Ndiye mafuna ndikuuze na Malawi kunena kuti awa ni madobadoba amene amaona kuti boma ili likhoza kuchita chitukuko, iwo amabwera ndi kuzasokoneza pamenepo. Samalani kwambiri, osamangosatira zina zili zonse. Chenjezo langa lipite ku chipani cha DPP. Mwasunga adani mu chipani amene akumatenga nkhani zanu mchipanimo pofuna kuti akuyambaniseni komanso akuchedweseni ndi cholinga choti musatumikire bwino Amalawi. Musamale kwambiri. Komanso ndimafuna ndi apemphe mai Jenny Ansah kunena kuti musamale mai Jenny Ansah, anyamata amene akuzungulirani mai Jenny Ansah musamale nawo kwambiri. Musamale nawo kwambiri, akufuna akudaniseni. Chimene inu muchite kwa Professor Arthur Peter Mutharika mkuzi wako, chimene muchite inu mai Jenny Ansah kwa Professor Arthur Peter Mutharika mkuzi wako, ndipo mukuyenera kuti mukaona chododemesa kampezeni Professor Arthur Peter Mutharika. Ndi amene adakutengani, ndi amene adakuuzani kuti mukhala vice president wake. Palibe chomuopera Professor Arthur Peter Mutharika, mukuyenera kuti mupite ku nyumba kwake mukakhale pansi monga inuyo akuluakulu mukambirane. Kusiya nkhunguni izi zimene zikumabwera pa social media
kusiya nkhungunizi zimene zikungolemba, zikusiya kukonza zipani zawo, zikusiya kukonza za nyumba mwawo, akulimbana kupanga udani pakati pa inu ndi a profesa. Ndiye mafuna ndikuwuzeni mayi Jeni Ansah kuti musamale kwambiri, chifukwa nkhondo iyi ikufuna ikulekaniseni. Kumbukirani kuti asavu bwake ndi amenewa mbuyo monse amayankhula kunena kuti akuti mwaphonya penalty, amati paja profesa waphonya penalty. Muzikumbukira zimenezo kuti atakusankhani inuyo achina Bire Malata adakhala akuzukuta kumanena kuti akumusankha Jeni Ansah chifukwa chani. Jeni Ansah mayi madandu, munapasidwa mayina osiyana-siyana amayi. Ndikuti tu mayi mukumbukire profesa atakusankhani kuti mukhale pa mpando umenewo, achina Agape Khombe, achina Malata ndi omwewo amene ankayankhula kunena kuti profesa waphonya penalty, sangakutengeni inuyo ndinu mayi Tipex. Ndiye lero chakumaninda ni kuti anthu amene wakazungulira azikanena kuti vice president akuzunzika. Mayi musamale kwambiri. Nonse amene mwamuzungulira mayi Jeni Ansah musamulakwiseya. Pali anthu amene inuyo mwamuzungulira mayi Jeni Ansah amene mukumatenga nkhani za madobadoba ndi kumapitisa ku ofesi ya mayi Jeni Ansah ndi cholinga choti azinena kuti mayi Jeni Ansah akuzunzidwa. Ndi mafuna ndikambe pano, ndiyankhule pano kunena kuti musampake munthu osalakwa, musamuyipise munthu osalakwa. Profesa Azapita Mutharika ndi amene anamutenga Jeni Ansah. Ndiye musabwere pano inu madobadoba inuya, musabwere pano madobadoba inuya ndi kumakamba za mayi Jeni Ansah. Inu ndinu madobadoba, anthu osakhuta inu amene mmangoti basi china chilichonse mangofuna mudiepo, china chilichonse mudiepo. Ndiye mwaona kuti nthawi yakwana yoti muyambanise chipani cha DPP. Asavubwa, agolotone, abaumau, akakaka, asakhwi, mukufuna cholinga choti Jeni Ansah ayambane ndi a profesa atuluke ku chipani kena kamuziyimbira mmanja. Muziti chipani cha DPP chimayambana ndi ma president yake, chimayambana ndi ma vice yake. Anthu oyipa kwambiri. Ndiye mafuna ndikuwuzeni mayi Jeni Ansah kunena kuti musamale kwambiri mayi. Ndimapereka upangiri wa ulere ine ndi Munyanane Road ine. Bwanji tisiyane pamenepa. Munali ndine Katundu na Mandwa. Ndibweranso ndi programu ya Mwazuka Bwanji nthawi ina iliyonseyo. Ndikayang'ana nthawi yangapa ikuti 9 minutes past 4 ya mmamawa. Koma ndibwera chamma 7 koloko ndi programu ya Mwazuka Bwanji imene iza kufikeni kwanuko chamma 10:30. Ndapita ndaputuluka. Asakhwe, agolotone, achina Malata, Bire Malata. Mafuna ndikuze kuti unya uona utu wa milomo. Iweyo sunati utu wa milomo iweyo. Umadya za anthu andale iweyo. Nkhani kuyambanisa anthu. Ndiye mafuna ndikuze we Bire Malata ndinza kwa Agape Khombe. Inu ndi agolotoni kwambiri amene mukutenga zinthu kuzika pa mgongo. Musiretu nkhalidwe ununka. Ndinu amene mukanena kuti mayi madandu sakuyenera kukhala mayi president, sakuyenera kukhala vice president. Lero chazani ndani kuti muzikanena kuti kapena lero chazani ndani njoti muzikasegula magroup otchulidwa kuti Friends of Jeni Ansah. Mayi Jeni Ansah wakoma lero, mayi Jeni Ansah wakoma lero. Kwa iweyo Malata ndi kwa iwe Agape Khombe, abuluzi analimata, ananjoka, anthu ongofuna kuti ziko lizikhala pamozi-mozi, amene simukondwera anzanu akamachita chitukuko. Afisi. Ndapita.